Hello students. Today we will talk about e-banking reforms in banking sector after 1991. E-banking reforms in banking sector after 1991. The changes after the liberalization and globalization process instituted since 1991 significant impact on the financial system, particularly on the banking industry. The fast pace of changes have radically and perceptibly transformed the operational environment of the banking sector. The IT revolution is of entirely changing the way banking business is done and has considerably widened the range of products and increased the expected demand of the bank customers. With the rapid improvements in electronic technology and availability of higher computer power, society has become more sophisticated society than in older days. We have a better informed and better organized customer. देखिए क्या टर्म यूज़ कर रहे हैं हम, ऑर्गेनाइज्ड कस्टमर, यानी कि कस्टमर को भी इंफॉर्मेशंस प्रोवाइड कराना बैंक की फैसिलिटीज़ में आता है, बैंक की रिस्पॉन्सिबिलिटी में आता है, बट कस्टमर को भी अपनी तरफ से अवेयर रहना चाहिए. ठीक है ना. तो वी हैव अ बेटर इन्फॉर्म्ड एंड बेटर ऑर्गेनाइज्ड कस्टमर who wants to be more financially sophisticated, that is more aware of the value of funds, time and convenience, and for this an efficient banking system that can provide an efficient payment system with lesser time and cost is required. ठीक है, हम क्या चाहते हैं कि टाइम भी कम लगे और कॉस्ट भी कम हो. It has resulted in more competition among the banks and also stimulated more technological developments. The banks are using the electronic technology to meet the ever-increasing competition in banking, which has converted the traditional banking into electronic banking. जो पहले बैंकिंग होते थे, हम कह रहे हैं ना कि ट्रेडिशनल लाइक कुछ ऐसा इलेक्ट्रॉनिकली यूज़ नहीं करते थे, हम पेपर वर्क बहुत ज़्यादा होता था. तो अभी की बात करें तो टोटली मीन्स अगर 90+ भी कर रहे हैं हम, दैट इज़ इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग. Then it is defined as the delivery of banking services to a customer at his office or home by using electronic technology. Following developments in the Indian banking system have made it possible to use electronic technology to each banking transactions. So, first one is interlink branch banking. क्या है interlink branch banking or core banking solution? Interlink branch banking refers to the connecting of one branch to another branch. Interlink branch banking allows bank to deploy the entire solution across the bank through CBS. CBS is core banking solution. तो one branch to another branch हम कहते हैं. Then online banking. Online banking is doing banking business through home PC. यानी कि हम ये कहना चाह रहे हैं कि कहीं से भी जहाँ से हमें कन्वीनियंट लगता है हम बैंकिंग फैसिलिटी प्रोवाइड कराते हैं या फिर अवेल कर लेते हैं. द कस्टमर डिमांड्स द नेसेसरी एप्लीकेशन फॉर्म थ्रू द नेट एंड द बैंक सेंड्स अ UPP. That is unique personal password. Unique personal password for accession. Online banking provides the following benefits to the customer. The complete database that the bank has about the customer's account is available
to the customer at his terminal. It provides current balances in the customer's account on real-time basis. Current balances in the customer's account on real-time basis, days transaction in the account, details of cash credit limit, drawing power, amount utilized, etc. Next one is telebanking. Telebanking facility is made available with the help of a voice response system. Voice response system, that is VRS. It is one of the most popular products. Telebanking, the round the clock. The round the clock. Bank on phone service allows the customer to interface via टेलीफोन. ठीक है ना, टेलीफोन के थ्रू करते हैं. Customer can perform a number of transactions from their home or office. Facilities offered by telebanking are information on balance, checkbook requisition, money transfer, branch to branch queries or new schemes, etc. तो फीचर्स क्या रहेंगे टेली बैंकिंग सर्विसेज की? इंफॉर्मेशन अबाउट द अकाउंट बैलेंस, क्लियर बैलेंस, टोटल बैलेंस, then password for security and protection. Then speaking out the last 5 transaction made in the account. Last 5 transaction. Then information about the latest rate of interest. ठीक है कि रेट्स में चेंजेस होते रहते हैं ना, इंटरेस्ट रेट्स में एंड और रेट्स में भी, तो उनकी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराना. Then information about the various schemes in the bank for deposits of advance. Then call back feature. नेक्स्ट वन इज ATM. अच्छा, ये ATM जो है हमने कर लिया था, ठीक है ना, ATM कर लिया था. देन EFT इलेक्ट्रॉनिक फंड्स ट्रांसफ़र भी हमने डीपली कर लिया था. Now point of sale, POS terminal. The point of sale is initiated by using a payment card at a retail location. Retail like जब हम बात करते हैं ना फुटकर, जैसे स्टॉल्स लगी होती हैं ना, हाँ जी. Then at a retail location, the POS system identifies the card holder and checks whether his account has identified हाँ जी. POS system identifies the card holder and checks whether his account has sufficient funds to cover the purchase. ठीक है, कई बार हम कार्ड होल्डर को पहले तो आइडेंटिफाई करते हैं, मतलब POS सिस्टम. देन चेक किया जाता है कि सफिशिएंट फंड्स हैं क्या उसके अकाउंट में. दिस इज़ डन थ्रू द डेबिट कार्ड. To get these cards, the customer has to deposit money in the bank, but there is a risk in this debit card system. If the customer loses the card, there is the danger of emptying the account with no resource for him. This is POS terminal, point of sale terminal. Then demat account.
Demat accounts have been introduced by the Securities and Exchange Board of India, that is SEBI, SEBI, to regulate and to improve stock investing. The investor opens an account called Demat account with an electronic form. तो Demat account open किया जाता है with the depository participant, that is DP. तो डीमेट अकाउंट किससे ओपन होगा? डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट से. दीज डीपी ट्रांजैक्ट बिजनेस थ्रू इलेक्ट्रॉनिक मीडिया. दे गेट द शेयर्स इन इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म. क्या करते हैं? शेयर एक्वायर कर लेते हैं इलेक्ट्रॉनिकली. ठीक है, पहले इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म फिल किया जाए, इलेक्ट्रॉनिकली एक फॉर्म फिल किया जाएगा. देन दे सेंड द एक्चुअल शेयर्स टू द इन्वेस्टर. द इन्वेस्टर हैज़ टू पे चार्जेस फॉर ओपनिंग ऑफ अकाउंट, मेंटेनिंग एंड फॉर कलेक्शन. वन ऑफ द मेजर बेनिफिट्स, it requires less paperwork, no loss of share certificate, any bad deliveries, lower transaction cost. But depository participants sometimes make lots of money illegally at the cost of investors. So this practice should be stopped and strict follow-up action should be taken by SEBI, Securities and Exchange Board of India. Then check truncation system, CTS, or check truncation system, CTS, or image based clearing system. This is ICS, image based clearing system, is a project undertaken by central banks of many countries such as India. Then the इंडिया में बात करें तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, दैट इज़ RBI. UAE में बात करें तो दैट इज़ सेंट्रल बैंक. इसी तरह अगर सऊदी अरेबिया की करते हैं बात तो मॉनिटरिंग एजेंसी होती है उधर, वो फास्टर क्लियरिंग ऑफ चेक्स. अभी CTS का